Wel, dyma i chi ddosbarth eithriadol o gryf yn adran y Gwartheg Duon Cymreig, sef trydydd dosbarth y bore dydd Llun i'r teirw wedi geni cyn 2024. A bobl bach, mae chi wartheg o safon, teirw arbennig fan hyn nawr. A'r wobr gynta wedi mynd i Sarah Jane Leighton ac yn ysfor William y 40, sef rhif 3-6. Dyna fe i chi fan hyn yn glamp o darw, yn darw cywir tu hwnt. A dyna chi olygfa. Mae'r maes yn llenwi, mae'r cystadlu yn poethi, fel mae'r tywydd hefyd, a mwy i ddod, felly dowch nôl ato ni am ragor o gystadlu'r Gwartheg Beef yn y man.